Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom,
dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugod madihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Huriani Tuhata, tapasonang marohata, tamulai ma parminggota di minggu sadarion, ima minggu palmarum tanggal 10 April tahun 2025, marede mahitasian buku ede nomor 570 ayat sada 1 ayat 3.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Asima roham diau ale Jahoba, aitar gogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alai yang goau, tuhodo au marhaporusan ale Jahoba, nikudo, hodo debataku, marguru tutangammu do akka parsoryoku, sai palua maau sia tangan niaka musuku, do sianaka namangalotong yau, ale Jahoba, sayunang paurakau, ai hodo nahujou, sai palua maau marhite-hite hati goramu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus sasadahodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok kami mauliate tuho, alani saluhut nabi nahemmi, patupahon hanguluan nami, sai dongani mahami marhite-hite asi niroham, asa hupikiri hami, toktong nati naummu dohot hamamatem, hasa warsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala asa marroha haholongak kami, uhut madok mauliate tuho, asa olo hami mangihutokko rodi hamatean, ale Tuhan Yesus, dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng nilelengna. Amen. Tatangi homma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna, patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenommu debatam, dia do lapatan ni odo, ikon ubiar rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong, ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata, lau mangulahon patik nai, ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Kur inahanna.
Marede Mahita. Tato poti mado satta tuadopan nilebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami, dukon asi niroham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Ala ni pangalau siota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum mita hilala. Hasangapon mani debata na digijang. Amen. Tabigi makur inabeta.
Marede Mahita. Tatangi homma hata di debata turpuk epistel di minggu sadarion, natar surat di Yohanes biddu 12, mamuka sian ayat 12 saat rodi ayat 15, tajaha mamarsika soring humulai hamima sian ayat 12. Dibongoti Yesus huta Jerusalem, dungi torang ni arinai dibege halak natorop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapot Yesus ma halo desada, ima dihuduli hobbar tunatar surat. Ido sahatna, martua doakana tumangihon hata ni debata, jalan nau piopsa, amen. Marede Mahita. So
taha tidako maha porsiao tai, songon nahina tidako ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatu dosan, natumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tubuhon ni si Maria, nagabe-gabea sia todi porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanu atoru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disi mai bana paimala sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu dot na mate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato pane halak Kristen akan na badia, doh dihesani dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate, doh dianguluan na sora sudah. Amen. Kur ama huria.
Tikting. Shalom. Tatangi homa titing nama ragam di HKBP Cinta Damai Minggu Palmarum tanggal 10 April 2025. Naparjolo goar ni minggu doho topik ni minggu goar ni minggu sadarion ima minggu Palmarum manang mare-mare doho topik ni minggu lehon hamuma hahormaton tu dibata. Napaduahon pilihan bulanan. Di minggu sadarion pasahat pilihan bulana dohita tu bulan April 2025 tapasahat ma peliata tujolo di bagasan las niroha songon mauliateni rohata tu dibata. Napatoluhon bakti paskap. Di minggu naro tanggal 20 April 2025 manang hari pesta Paskah naparjolo pasahat bakti Paskah dohita marhite amplop naung dibagihon huria tuhita tapasahat mai di bagasan las niroha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon napaupaton latihan kor bersama. Di minggu tasadarion dung sipul parmingguon pukul 10 wib asa tinggal majolo satokin sude punguan ama doho sude punguan ina seksi paropuan nang naposo bulung laho mangguruhon kortu perayaan Paskaraya HKBP wilayah Medan di hari Minggu tanggal 27 April 2025. Napalimahon partording ni ulaon pasion Jumat Agung dohot Paskah. Naparjolo pertangyangan pasion parjolo paduahon patuluhon ima hari Selasa sahat tu hari Kamis tanggal 15 April sahat tu tanggal 17 April 2025 masuk pukul 10 sia 30 wib laos markorma aka punguan hobar tunaung diaturhon. Napaduahon pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus tanggal 10 April 2025 dua hali parmingguon dohita ima di pukul 7.30 wib bahasa Indonesia dohot jam 10 wib bahasa Batak. Jala di dua parmingguoni dipatu pada ulaon nabadia laos diuduti ulaon nahohom di pukul 10 opak wib. Sialani khusus di ulaunon diakan nama buan kendaraan asa diparkir ma kendaraan roda 2 di GSM jala kendaraan roda opak di sekolah Free Methodist. Napatoluon hari Jumat 10 April 2025 dipatu pado kebaktian Jumat Agung Sekolah Minggu masuk pukul 7.30 wib. Tataruhom ma akayana kota madohoti kebaktiani. Napaupaton pertangyangan buha-buha ijuk tanggal 20 April 2025 pukul 5 wib. Laos diuduti mencari telur pasca tu iana kota Sekolah Minggu. Napalimahon pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Minggu tanggal 20 April 2025 dua hali parmingguo dohita ima pukul 8 wib bahasa Indonesia doho pukul 10 wib bahasa Batak. Napau-nopon pesta paduahon parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus tanggal 21 April 2025 pukul 10 sia 30 wib manang pukul 1.8 borngen pinangidohon asa sudema punguan kor markor di ulaoni. Napau-nopon masohot aka PA dohot sermon. Mulai sian marsogot
Senin tanggal 14 April sahatu Senin tanggal 21 April 2025 masoho majolo sude pertangyangan patanakon hatani debata manang PHD dohot latihan kor tuaka punguan kor nang songoni kelas parguru malua dohot sermon parhalado sude na sapakobasio di huriata tapahipuma pangaradeo tu pertangyangan pasion ari hamamate dohot paska napapituhon ruas nataba di minggu sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga amata Ricardo siahan inata Helmi siana surbakti dohot sahalak boru nasida keluarga Pida Huria sian HKBP Agape Resort Barelang distrik 20 Kepulauan Riau tinggal nasida nuaeng ima di perumahan Graha Indah Kelapa Gading Blok K 20 Jalan Kelambir 5 Sektor 5 Anggiat magabe ruas namangolu Jala Sitiruon nasida di Joloni Tuhata songa patadahod diri di udah kami ma asa jongjong ruas nataba di Hudulana mungkin nungamar minggu di jam monom manang di jam walu napawaluhon na sorang na di hari Selasa tanggal 8 April 2025 di basa-basahot tuhata dosada dagdanak boru di keluarga ni amata Diki Febri Haryanja inata Purnama Malau ruasian sektor 2 hipasdo dagdanak nasorangi songoninang natorasna Bible Camp Sekolah Minggu dalam rangka Pasca di Patupa Huriata do kegiatan Bible Camp tu iana kota Sekolah Minggu na nidohotan ni kelas tolu SD sahatu SMP. Kegiatan ini di Patupa sian hari Sabtu tanggal 10 April sahatu hari Minggu tanggal 20 April 2025 mamuka pukul 10 WIB manang jam onom botari maringanan di gerejaon alani di pangido turuas tarlumobi akanatoras asadohotita manupahi ulaoni laos tasosoi ma yana kota madohoti acarai huhut tadap tarhon ma tu guru-guru sekolah minggu teknis ulaon doho panupahion boy ma tasukun tu seksi sekolah minggu doho guru sekolah minggu napa sapuluhon parhalado manang ruas namar sahid manang pemulihan naparjolo ima gembira poltak siahan sedang dirawat di rumah sakit Hermina sian sektor 2 napaduahon Mardiana Boru Sitinjak dirawat di Rumah Sakit Advent sian sektor Tulu. Pasapulu sadahon selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot parbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 7 April 2025 saha tanggal 10 tolu April 2025 sadarion sai diramoti tuhatama hamu dileho gajang ni umur jala tuhatama nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulaon muna torop ni namarulang tahun 37 halak na parjolo rohani sima juntak tubuh di tanggal 10 sada April 10 sia 30 sia umur 86 tahun sektor tolu napa 37 Jenika Devalin Sianipar lahir tanggal 11 April 2024 umur 1 tahun sian sektor sada. Sai diramoti tuhata mahamu di leho gajang ni umur doho di pasu-pasu mahamu di aka ulaon muna. Hatani tuhata madok di poda opat ayat 10 sai tangihon ale anaha jala jakon ma aka hataki asataba diho aka taon ni ngulum. So ni matiting dihita di minggu sadarion debatama nama masu-masu hita.
Mari de mahitasian buku ede nomor 560 ayat sadar Uhud pasaton pilihan sada A Uhud sada B inganat tabi. Puji Tuhan,
Sang Hyang Mahita. Huha porsiai hamima ali debata pabahenanmu. Nasaha di bagasan ngulunami sahatu bagasan tikyon. Alani pamasu-masuanmu dohot padonganionmu dihami. Di bagasan minggum sadarion Tuhan. Nung ngarohami mamuji pasangapon ho. Naing pakulingan ni hatam hami. Ganup marsada-sada. Alani iukap mapituni parterjon nami. Asa tarjalo hami barita nauli si hanguluhonon nami. Pinuji mahose sama dosa nami. Di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Nunga martangya kami tu adupanmu nabadiai. Amin. Hurian itu hata dihita saluhutna nahinaholongan itu hata. Damang dainang suang songoni way maja na posobulung. Sialom madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Salam sehat. Mauliate ma songon naringgas dunia mangalusi salam sehat nai. Tadado hita na sehat sudi. Hata itu hata. Imana tersuat di buku Pesalmen di bidu ono puluwalu mamukamai sian ayat 25 satu ayat 35 tajahama parjolo sian bahasa Indonesia dungian non secara responsoria mahita majaha di bahasa Batak. Orang melihat perarakanmu ya Allah, perarakan Allahku, Rajaku ke dalam tempat kudus. Di depan berjalan penyanyi-penyanyi, di belakang pemetik-pemetik kecapi, di tengah-tengah dayang-dayang yang memalu rebana. Dalam jemaah pujilah Allah, yakni Tuhan hai kamu yang berasal dari sumber Israel. Itu Benyamin yang bungsu yang berjalan di depan mereka. Pemuka-pemuka Yehuda berbondong-bondong. Pemuka-pemuka Sebulon, pemuka-pemuka Naptali, kerahkanlah kekuatanmu ya Allah. Tunjukkanlah kekuatanmu ya Allah. Engkau yang telah bertindak bagi kami demi bait-Mu di Yerusalem. Raja-raja menyampaikan persembahan kepadamu. Hardiklah binatang-binatang di Teberau, kawanan orang-orang kuat, penguasa bangsa-bangsa. Injaklah mereka yang mengejar perak. Serahkanlah bangsa-bangsa yang suka berperang. Dari Mesir, orang membawa barang-barang tembaga. Ethiopia bersegera mengulurkan tangannya kepada Allah. Hai kerajaan bumi, menyanyilah bagi Allah, bermazmurlah bagi Tuhan, bagi Dia yang berkendaraan melintasi langit purbakala. Perhatikanlah, Ia memperdengarkan suaranya yang dahsyat. Akuilah kekuasaan Allah, kemegahannya di atas Israel, kekuatannya dalam awan-awan. Allah adalah dahsyat dari dalam tempat kudusnya. Allah Israel, Dia mengaruniakan kekuasaan dan kekuatan kepada umatnya. Terpujilah Allah. Demikian dalam bahasa Indonesia. Tajahama
secara responsoria di bahasa Batak. Nunga di idanasida habobongotmu ali debata habobongot ni debataku rajaku tubagasan habadiaunai. Pinuji madebata di bagasan akaluhutan Tuhani hamu ale akka nasian mual ni Israel. Ditonahon debatado hagogoonmu sai pargugoy ma ali debata na pinatupam tuhami. Allah jorom na di Jerusalem taruhonon niya karaja dosogot silehon-lehon na tuho. Rodo sogot aka na sumangat siyan misir kuspe hapogad do marsoba tu debata. Ibana na marhite-hitehon langit ni langitan siyan narobi idama pangyaron na suarana nagogoy. Sokaldo debata Rosian ingananna akan abadiai debata ni Israel do ibana silehon hagogoon dohot hamuliaon tubangsoi pinuji ma debata imayanggo sahatna hurian itu hata damang dainang saunari nunga sahat hita tuminggu palmarum nunga didok nakin minggu mare-mare minggu parpudi ado bangso sahat hita tu parningotan di hamamate ni tuhata Tuhan Yesus manang Jumat Agung jalanunga tabegei di pertangyangan marhite jamita paboa Tuhan Yesus mamasuhi huta Jerusalem ima alani balgani holong ni rohana jala marningot bangsoi di haluaon na pinatupana tu tonga-tonga ni bangsoi alay taida ma marhite barita nauli na pinasahat ni parpesalmen songon puji-pujian na tu debata alaboha idanakin korn edeni amate puji-pujian di debata dang puji-pujian di jolma buasa di pasahat puji-pujian tu debata ima alamar ningot domangsoi di hamuliaon manang di kekuasaan di hasitongan ni Tuhani ala dihaholongi do bangsona jadi termasuk ma bangsoi madok mauliate tu debata ala hoddo rodi saliling nililingna hasitonganna dohot asini rohana jala dipatuduhod do holong ni rohana tu bangsoi marhite akapabahinanna na denggan laho paluahon bangso Israel sian akahamaolon na binulusna akahamaoloni
Malohusukuk kita nuaing hamwa kaamanami dohot inanami hita na pungun nuaing dison. Boydo ta adopi hamaolon namasa di bagasan parngulota. Jala malohusukuk kita ngasa dia godang pabahinan ni debata nasahat di bagasan nguluta. Sudedo bahita boy mangalusi godang do pabahinan ni debata nasahat di bagasan ngulunami. Adong do sada keluarga, sada ama na maranganangan ditiki mabuah mobil ibana dibuat do ianakon na onom dohot sada inatay di bagasan mobilna. Jadi tepat ma di tikungan gabi madabu ma tu lubang na macay bagas sahali. Ay maranganangan iba na molosahat tamyan no disan songonon ma. Hapay pitar tikungan ma madabu ma tu na macay bagas sahali. Dihilala nasida do manang dihilala amat taon ala mangulu do amat taon. Ngamate ba akayan ako kudo keluargaku. Ay ngatung macay bagas nasida na tablubangi. Alay na taida ahado. Holan mobil na ido na siga, anggwa ka keluarga na anak kon na marsapatad do. Daw siyan inganani, alay dang pola mahuwa na sida. Alay na taida di si, tada halongangan ni debata di patuduhon. Boy malua na sida, siyan parmaraani, molotaboto rupani. Ibarakna holam madabu pesian altaron, tutoru. Banga pola malapak ibarat nga boy pingsan alay lobi sianido pe lobang na binulus nasida alay boy nasida malua disangahon amat taido madokon tua kaya nakonay na ono palaki do inatay jolo tapuji matuhata ditoru-toruon lapatan na ditongan nilobangi asa naik kita tugijang ay mauldo si dalanata alani ijolo tapasa jo puji-pujiata tu debata madok mauliate hita dang pola mahua hita alai dilehod dope di hita las niruha tadda halongangan nang pejol mapardosa hita alai boydo malua hita sian hagugutanon natai dari si hamo kamanami dohot inanami langsung nido bangso ni debata berbagai lingkungan nanyadopan ni bangso Israel boydo menjajah nasida termasuk halak Palestin dang marhasonangan nasida di bagasan ngulu nasida alai dilehod debatado kekuasaanna marhuaso do Tuhani marnida na hinaholonganna ala rodi saliling nililing na do asini rohana. Ido ubahin na idok berharaplah kepada Tuhan atas kasih setia Tuhan. Buasa ikon berharap kita tu kekuasaan Tuhan gabi bahinon hahormaton tu ibana. Ima alani padongan yonna pamasu-masuonna dohot di bagasan pardalanan ni ngulu ni bangsoi sonang nasida ay molo tahilalama jon waing hamok kaamanami dohot inanami marpodang halak Palestin ganupari dohot musuh nasida na say makkaliangi halak Israel ganupari mabiar do nasida na baruon songon bangso Bulada, bangso Jepang, Naruto Indonesion, aka opuk tanah parjoloi, hitir-hitir do na sida ganupari, lahu mangadopi parperangani, alay nasay mga sahon debata, di pamonang do, di dongani do, ima nataida, di bahini di pesalmen bidu ono pulaluon, naung di pasahat parpesalmet dodohot si Daud puji-pujianna ala debatado na pamonang nasida
asal mahohom nasida maradopon debata Jahoba. Hurian itu hatta idona taida dilehon debatado hamonangat tunasida talu musunai. Jala merupakan pawai hamonangat doi tu bangsoni debata alabua monang nasida maradopon aka bangsona asing. Jala diakui bangsoido debata nagabe songon panglima di nasida di nalahomar porang molotai di ayat 20 nakin 1 ayat 20 sada disima hebadi ida nasida debata masuk tujorona nadi Yerusalemi laos marolopolop ma bangsoi mamuji-muji manomu-nomu di habalgaon ni debata. Imana taida hamo kaamanami dohot inanami ala hamonangan ala berpihak ala dilehon debatado tu nasida las niroha disido olop-olop nasida jadi mardalan manasida huhut marede upuji parhinaloan hitanuaing marhiti parhinaloan natapasahat tutuhatai ahamai tangyangta edeta taburo nakin edeni inahanay ate dohot inabeta asalam dungo jadi dipadungo mahita dipersiapata di pasyon nanaing dalanata marningot di sitaonon nanaing ulahonon ni Tuhan Yesus Kristus songor raja ibana di pertibion naing songon bangsoy madok kerahkanlah kekuatanmu ya Allah lehon madihami hamonangan imanakin molotaida di ayat 20 siai Allah debata pargogo nasuhatu dosa do tuhatai jalan ani hapersiaan ni bangsoy idon nang tuhi tape ikon tahilala jolma pardosa duau ikon tahilala bangso na somargogo duau ruas na somargogo duau lau mangadopi sa luhut na hamaulaw ni alay na pamonangon ni Tuhani duau ala molo tuduk jalahuloy debata di bagasan nguluku hurian na hinahulungan ni Tuhata molo didok bangso Israel lakin debata gabi raja hitape okuhonot tamay debatado tutu na gabi raja di Portibion marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus dia may rajatay so natay na lakin di pistiltay rajatay manang Tuhan Yesus nung nga masuk ibana tu Jerusalem jalalaos dinamasuki ibana ditatangisi alawa parjolo buasa tangis Tuhan Yesus ay nung nga marokso Jerusalem na ulihian alay nung nga gok muse dosa di bagasan na dakolan Jerusalemi na marokso dohodo pangalahon ni bangsoy buahitan waing hamo kaamanami dohot inanami di luar ni ima hitanwaing songon na pinabuanan nakin sudedo bangso di tanoon na hinaholongan ni debata dohodo halak Ethiopia ti hay akan jolma nabi rongido di si akan asomar dihay akan adangol akan apugos molo talului dia dong godang napugos di Indonesia sia di Ethiopia majolma na godang atau paparon na somangan alay dohod doi dihaholongi Tuhani alay mapatuduhon pisi universal na niulahon ni Tuhata Yesus di pardalanon ni ngolo ni hita jolma alani ikon okuhonot tado Tuhan Yesus songon si parmahan diau nama donganiau nama masu-masuau ganup pribadi naing do gabe makatidakon Tuhan Yesus do
raja na paluahon aw. Ido bena idetay raja na tumimbul sigonggomi hita. Alabwa nung nga di pasahat-tuhat ta Jesus di Mateus 20 ayat 10 nung nga sa hatuau huaso nin natuhat ta Jesus na di banwa gijang dohot na di banwa tongon si ulahonon na huaso dia may ima asaroy bana makokop ngolu ni jolma na mardosay ima ulaon ni Tuhan ta Jesus ubay roy bana tu pertibion rela ibana mate ananita pay hutihut mapanonon ni Tuhan tay bernit do hape posido hape hatsit do hape out so tutu Jesus si mate badang mungkid dohot akaraja akabangso makatidakon Tuhani nagabe si palua alay taida ma molo di pabuan nung sa hatuaw nasa huaso na di banwa gijang dohot na di tanoon paluaon na mahita donganan na mahita jala tapuji matoktong Tuhan Jesus na makaholong ihita ay ibana do parholong ni roha dihita. So ngunit dini inajumat na diari minggui Jesus parholong roha. Molojolma setengah-tengah dope manang satonga-satonga dope holong na. Anggo tuhatay rela ibana mate holan humokop hita jolma pardosa. Olo ibana mate mangalehon mudarna na argay. Abi Jumat nunga tapay hutihut panahon ni Tuhan ta Jesusi. Durus ibana mudarna dihau pinarsilang holan humokop hita jolma pardosa. Asabua asa dapotan hanguluan toditay. Alani marhite-hite hatani Tuhan tanuaing molodohod do parpesalmen nang Raja David nang bangsa Israel pasahaton puji-pujian na tu debata ala ni balga ni holong ni Tuhani ikon setia ma nang dohot hitape jana ikon taauhon pakokop nai di hita ala ibana do napasunggulhon holong ni roha tu hita jadi molo mate tu hatai dihau pinarsilang dohot hita na tinubusna dohot hita na majalolas ni roha dohonot tama macainal-nal dia kapartikian holong na naso halopuani songone deta nomor 622 ala disude partikian do tu hatai mangalehon holong na tu hita kana hinokop naon ainung nga di Papua silangmu Kristus tanda ni holongmu napanguluhon au laos ido nang si hanguluhonot tape di bahini tarinungkon maakamang kainang ala ni pakokop ni tuhatay jalata puji matoktong tuhatay di bagasan pardalanan ni ngolutta ay bangso na hinaholongan na dohita Tuhanido tuhata Tuhanido sitobusita marhaposan tu ibana mahita tapatogu mahapor siyota balgado pesta ni tuhata Jesus si pesta honota so kono madinunga tik-tik tanakin sa mingguon hita macohot sian akka ulota jadi tarimang-rimangi maju akka ulota rupani molo mangula au di bagasan sa mingguon songon hala Kristen hita dilehon tu hita ari libur ari persiapan laho mangauhon pakokopon ni Tuhani naing ma dohot takas hulehon rohaku jadi bolo di ari Selasa mulai tanggal 15, 10, 6, 17, 10 elu soto ngadong jo hita na tablabatate hamwa ka manami do inanami molori dokon tonga walu masuk
Roma johita lapatan na jam 7 sa paropat ngata persiap po jo dirita laho pa ihut-ihut si taonon ni tuhatay dangol do hape alayang go dia kana nadangol sa siloni atau lema siganup tao doy di rayahon siganup tao doy di paingot-ingot hape molo tabayahon ni hamok kamanami do hotinanami molo taingot di jala taulahon di bagasa pardalanan ni ngoluta napaingoton hita doi asa tung takasita dohot naung pinaluani Tuhani di bahini marsi hohot mahita di hata ni Tuhatay taokuhon masa halinai kerahkanlah kekuatanmu ya Tuhan kepadaku sude mahita mandokoni taauhon mai di bagasan ngoluta taswaton mai di ati-ati parbagasaton hamok kaamanami dohot inanami merenung mahita gudang maju ita merenung tasesali maju kapabahinata di bagasan sataon bolon parhuriaon di lehon dope di hita tikina denggan ikon pujiok kutoktong Tuhani ikon okwak kutoktong Tuhani nama dongan yau ala ibanado silehon hamonangat yau di minggu sadarion minggu mare-mare bagak tasambuk do di minggu sadarion pona dibayad do kiri kanan di ima songon bunga-bunga di penyambutan di parningotan di hamamaten itu hatta Tuhan Yesus asabuai tabunga-bungai matu hatta Yesus di bagasan ngoluta asa toktong las rohani Tuhani marnidahita songon halak na porsea di ibana amin martangi yang mahita mauliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di barita nauli na kutangihon hami di bagasan tikyon ali Tuhan las dorohani bangso Israel ala dilehon ho tunasida hamonangan lausongoni manang hami halak Kristen las marohanami dilehon ho di hami hamonangan sahat tu bagasan minggu mare-mare di persiapan nami manomu-nomu Tuhan Yesus Kristus asa masuk terohanami jalapatu paon muak katadana denggan di bagasan ngolunami molo di patu pahotad da halongangan na balga di pamunang ho bang somi si anak kahamusuon lausongoni manak kami na porsia di ho pamonang mahami Tuhan siar ragam niya kahamaolon siar ragam niya kahamusuon siar ragam niya ka ekonomi sian ragam niya kahamaolon na huadopi hami di tonga-tonga ni rumah tangga nami be rohamin waing marsobat huadopan munabadiai sian uduk dohot seret mirohanami homa Tuhan nahu papuji-puji hami jalan nahu sobba hami nasa suara ikondo mamuji ho ido didok ede puji-pujian naku pasahat hami tuadopan munabadiai alani i Tuhan maluhedehon hami habalgonmu alani pabahenanmu nasahat di bagasan ngolunami hipas mahami saluhuk na Tuhan pada umar ragam niya kaparsahiton sian hami maladong di bagasan uarta pemulihan tuakana marsahit lausongoni manak kami Tuhan sai palua hami sian sahik ni dosa nami sian sahik ni pardagingon nami sian hasomalan nami na buruki tuh ngolu nai baru na manoktong si saliling nililing na ima si jaloon nami di bahini Tuhan marsi hohot di bagasan ho mahami nungahu puji hami ho jalahu tangihon hami hatam na badiai nagabe hanguluan nami di bagasan saminggon pe o Tuhan sai toktong ma hu auhon hami pakokop mi di hami nang pemangulak kaulaw nami hami alay parjolo mahu pasahat hami daging nang dohot to dinami tu adopanmu asa di persiapan nami dinami rayakan parningotan di hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami siad dosa alani i Tuhan tobus mahami marhite-hite mudar ni anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami tamama toktong pujion nami ho tamama hami marlas ni roha tamama jaloon nami ho di pardalanan ni ngolu nami
Sai dongani mahami Tuhan. Jala pahibul toktong rohanami. Lau mamuji pasangapon ho. Disudi akau lau nami na maragam na pinasahatmu tu keluarga. Na sohagwaran hami. Tunghoma na mamasumasu. Asa denggan marparbuei. Pakyon nami di bagasan ngulu nami. Tuhan, disudi akau warta na kutangihon hami. Di bagasan samingguon. Marguna may jala marlapatan di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Lehon matuaka na marulang tahun las ni roha pajang maumur nasida dohot kebahagiaan diaka keluarga na marulang tahun pernikahan. Tuhan nami jala di bata nami suang songonima ruas munatabba di bagasan minggum sadarion say gabi ruas nabur juma nasida napasahaton daging naktordina tuadupan munabadiyay. Lasongoni manangakaya nakon nami pe paingo matoktong mamuji pasangapon ho na jonok nang nadao pe siyan hami asa kaya nakon si huton ho ali Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan di minggu mari-mari di bagasan sadarion las maruhan nami Tuhan majakon hatam nabadiyay makanguluhon hatam nabadiyay. Burju mahamya kanatoras Tuhan lau mamuji pasangapon ho dia kanaung lanjut usia petangya konon nami do toktong asa toktong paingot hapor siaon na nasoboy marsarro tu bagas jomo mo Tuhan paingot toktong di ngoluna bican dilihon hodo petiki jala dang di jauh hodo penasida tu hasusun asa madok mauliati nasida ala ni padongan yonmu. Dapotan asini roham mahami Tuhan di bagasan minggum sadarion. Sudai kegiatan nami di bagasan saminggon pe ramoti mahobartu asi dohot holong ni roham. Atong nung ngamartangya kami tu adopan munabadiay sa ilam tabay mabilangan ni naburju dohot na makaporsiay ho Tuhan di bagasan ngulu nami. Mulak mahami pasu-pasu mahami Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham. Bangso nami pe marde makma niuluhon ni presiden nami sian pusat sa hatu daerah dohot aka saluhut na aka naposona pe Tuhan boy madongani dohot denggan asa mardalan hobar tulomo ni roham nangak kanaposom na mamaritahon barita nauli pe homatoktong ali Tuhan na mangalihon gogo asa margogo lau pasahaton barita nauli si hanguluhon nami atong mardongaton ho mahami tangihon mahami jalasesa madosa nami ala ni sasude dengan basam nasahat tuhami mauliate madiho amin. Maredehita laos papungupelian tujolo Akhir
ayak sada los jongjong mahita. Pakai tikip saunari debuton matuhani unang godang sidamian imojit ngolumi nung ngarade hasonang isukui unang adong langkosara nasumagyang pagisi. Tatangi akon mapeliata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang hodo harawan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalaw may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Horiam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say South Malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat tuhat ta debata. Di pasu-pasu jala demamoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madita salukna. Amo kamanam doin nami. Alani unang pintor mulak kita asal latihan korjo hita satoki.